Mbuo bieqc daaih mbuo lorz dorngx zueiz jienv mbuo jiez gorn oc. Ninh mbuo leiz-baaix a'hneiv zipv zungv ih ndorm benx lengc jeiv hnoi oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung ih hnoi mbuo zieqv taux zoux maa nyei mienh, zoux gux nyei, zoux gux taaix fai zoux daav gux oc, ziex maaih. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm aengx duqv juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh. Mbuo jiu-baang doic fai maaih kaeqv mingh qiex jauv yie mv buatc maaih, mv baac a'hneiv zipv mbuo yietc zungv oc. Liuz nor, ih zanc mbuo jiez gorn mbenc mbuo hnyouv baaix ceng Tin-Hungh, yaac ih hnoi benx maa nyei hnoi, a'hneiv haic gengh yietc zungv mbuo gengh a'hneiv tongx nimc, yaac laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo nyei maa, mbuo nyei gux, daav gux, mbuo nyei gux taaix ziex dauh oc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi weic ih hnoi maa nyei hnoi, tov zieqv taux yietc zungv zoux maa nyei mienh, zoux gux nyei mienh, zoux daav gux, zoux gux taaix nyei mienh oc. Hnangv nor ih zanc mbuo mbenc hnyouv zoux leiz-baaix liuz nor, tov Tin-Hungh dorh mbuo, bun Singx Lingh dorh mbuo oc. Ih zanc mbuo juangc jienv gapv hnyouv daux gaux oc. Cien hnamv Tin-Hungh Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv meih zeix ziangx yie mbuo baamh mienh, yaac zeix ziangx maa bun yie mbuo, zeix ziangx gux, daav gux, gux taaix ziex bun yie mbuo gengh longx haic, yie mbuo cingx maaih ih hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo zieqv taux zoux maa nyei mienh lengc jeiv, tov Tin-Hungh mbenc ninh mbuo, yaac tov bun ninh mbuo hnyouv maaih nzieqc nzingx nyei ih hnoi kuv jienv baaix ceng Tin-Hungh. Yie mbuo zoux fu'jueiv mienh, yie mbuo laengz zingh maa, gux, gux taaix, daav gux ziex dauh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo laengz taux ninh mbuo nyei en zingh. Tov Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix jiez gorn koi leiz-baaix, mv baac tov Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo baaux nyei nzung benx ndaang taux Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo dangv muangx nyei doz yaac benx tengx yie mbuo yaac orn taux zoux maa nyei mienh nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo gapv hnyouv koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi aengx duqv nzuonx daaih juangc jienv ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Kungx mbuo nyei Tin-Hungh nduqc dauh dongh puix duqv ceng. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun ih hnoi maaih mba'hnoi cuotv daaih ziux njang bun mbuo oc. Tin-Hungh mv nqenx mbuo cuotv ninh nyei fuqv bun mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo yietc zungv souv jiez sin juangc jienv baaux nzung oc. Zuqc zuov jienv jouh daux gaux, maiv dungx bun mienv maaih ziangh hoc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo jiu-baang mienh muoz maaih ziex dauh gux dorc ninh mbuo benx sienx fim gauh henv deix nyei, ninh mbuo jienh daux gaux nyei oc. Yie ganh nor se yie admit yie lueic deix nyei daux gaux nor, mv baac tov Tin-Hungh nyei qaqv, Singx Lingh nyei qaqv tengx jienv yie, mv baac haih ndorm muonz oix daux gaux fungx nyungc-nyungc bun Tin-Hungh dorh mbuo. Hnangv naaic mbuo yietc zungv juangc jienv baaux nzung oc. Bun mbuo maaiz jienv buoz oc. mbuo benx nzauv benx dang hnangv, don dang nyei baaih hlang nyei dorngx bun mienh haih mangc duqv buatc mbuo se benx Giduc mienh wuov nyungc oc. Mbuo zueiz jiex duqv oc. Tov mbuo fongc horc nyei cuotv, bun mbuo juangc jienv daux gaux weic fongc horc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, meih dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh. Meih yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, meih yietc liuz maiv goiv yienc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, beu goux yie mbuo yietc zungv zuangx jiu-baang, yietc zungv nzuonx daaih juangc jienv buoqc zaangc meih, ceng meih, Ziouv aac. Bun yie mbuo nyei hnyouv buangv nzengc a'hneiv, bun nzuonx dongh Ziouv bun daaih nyei, bun yie mbuo ndorm muonz maaih gaux nyanc gaux zuqv. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, bun naaiv deix nyaanh yaac haih longc zoux Ziouv nyei gong, bun meih nyei mengh, bun meih nyei mbuox haih mingh taux norm-norm dorngx, haih bun mienh duqv haiz meih nyei kuv fienx, yaac duqv Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem naaic, yaac duqv mienh nyei lingh wuonh nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, tov zorqv ih hnoi naaiv norm ziangh hoc an njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien, ceng meih, taaih meih, bun meih zipv zuqc njang-laangc. Yie mbuo hnangv naaiv nor daux gaux dengv jienv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun mbuo baaux hmuangx ndaangc cingx daaih njang oc. Janx nyei waac-puix oc. Ninh gorngv taux maa nyei hnamv. Liuz aav dangh yie aengx faan daaih benx Mienh nyei, mv baac mbuo Mienh nyei waac ninh mv haih hnangv Janx nyei nor benx deix waac-puix, mv baac ninh nyei eix leiz longx haic. A mother's love. There's no love like a mother's love. Her heart is filled with care. With Christ as her example, her Savior's love she'll share. A mother's love is endless, not changing for all time. When needed by her children, a mother's love will shine. God bless these special mothers. God bless them, everyone, for all their tears and heartaches and special work they've done. When days on earth are over, a mother's love lives on. Through many generations, God's blessing on each one. Be thankful for our mothers who love with higher love from power God has given and strength from up above. Maa nyei hnamv. Maiv maaih haaix dauh nyei hnamv hnangv maa nyei hnamv. Ninh nyei hnyouv buangv nzengc korv-lienh. Ninh zuotc jienv Giduc nyei nyungc zeiv, taan ninh nyei Njoux Ziouv nyei hnamv. Maa nyei hnamv longc maiv nzengc, yaac yietc liuz maiv goiv yienc. Haaix zanc ninh nyei fu'jueiv qiemx zuqc, maa nyei hnamv hinc cuotv daaih njang haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh naaiv deix lengc jeiv haic nyei maa, weic ninh mbuo zuqc liouc nyei wuom-mueic caux zuqc siouc nyei hnyouv mun, yaac weic ninh mbuo zoux nyei kuv gong. Taux baamh gen nyei hnoi-nyieqc jiex nzengc, maa nyei hnamv corc se yiem jienv. Yietc doic liouc taux yietc doic, Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux dauh dauh. Oix zuqc maaih hnyouv laengz zingh mbuo nyei maa, weic ninh hnamv mbuo longc hlang jiex nyei hnamv, yiem Tin-Hungh bun daaih nyei lingc caux yiem gu'nguaaic ceix bun daaih nyei qaqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv zoux maa nyei mienh oc. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo dauh dauh maa haih jorm hnyouv. Yaac ndaangc yie oix gorngv deix dien laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh hlo haic orqc. Liuz ninh siev ninh ganh weic mbuo. Aengx da'nyeic nyei hnamv se maa nyei hnamv orqc. Yie jangx taux wuov zanc yie faix nyei, mv za'gengh faix lorqc, 8, 9 hnyangx, haih mbienx maa duqv nyei, mv baac maa mbuo zoux ndeic, mbiauh ndeic go nyei liuz, mv haih bienh cuqv nzuonx biauv nzengc daaih liuz, haaix zanc biauv, wuov biauv maaih hmeiv nyanc lorz cingx daaih mingh nyiex nzuonx daaih daapc hnangv naaic. Maaih hnoi nor yie buatc yie maa jiez sin daaih ninh mv mingh ndeic, yie ziouc hiuv, ih hnoi ninh mv mingh ndeic naaic, yie mv zuqc zuov biauv, yie caux nyei doic mingh nyienz ziouh wuom ndiev ndoqv mingh biu yaang la'haic aqv, yaauc haic aqv nor. Yie maa gorngv mbuox yie, Muangx aac, muangx aac, caux maa mingh nyiex cuqv oc, mbienx maa mingh, maa ganh mingh hnangv haiz maiv doic. Yie haiz hnamv gaax, aav, meih benx domh mienh niaa, naaic meih nyei gong niaa, naaiv yie oix zuqc caux meih mingh, yie oix zuqc nyienz. Yie zanc-zanc zuqc zuov biauv ndaam wuom. Hnangv naaic yie haiz ih hnoi naaiv meih yiem biauv naaiv yie duqv mingh nziaauc aqv. Hnangv naaic nyungc wuov, yie maa aapv gorx yie, nduov jienv yie mingh gorx liuz, yie yaac mv buangv hnyouv yie mingh. Zorqv biaa fitv jienv ndiangx-normh la'haaix mingh liuz yaac mingh donv nyei liuz, nzunc hnoi ninh mangc gorx yie, ninh haiz mv oix mangc mv bei liuz ninh gorngv hnangv naaic nyei, mingh go deix aqv, leiz-laangz go aqv liuz ninh gorngv mbuox yie, Muangx aac, meih mv oix mingh caux maa nor, meih oix nzuonx gunv nzuonx aqv oc nor. Yie funx gorngv, aav, naaic ninh ndouv yie niaa, yie maaih buonc, yie go deix mv baac yie mv maaih gamh nziex lorqc, yie tiux jienv nzuonx deix nyei nor. Zorqv yie heix ndaetv daaih nanv jienv nzong nzong nyei tiux jienv nzuonx nyei liuz, mv huin daaih nqaang daaih mangc dangh yie maa yietc dangh oc. Yie haiz naaic zoux bun yie haiz dongh yie douh ganh fu'jueiv nyei fiem-fingx douh ganh duqv longx oc. Liuz jangx taux yie maa haaix zanc yaac mv baac yie maa ninh nzuonx daaih ninh yaac mv mborqv yie, ninh yaac mv hemx yie. Hnangv naaic yie haaix zanc yaac jangx jienv ninh nyei hnamv oc. Liuz yaac fih hnangv nyei, yie sienx gorngv meih mbuo mv baac maaih maa ziex nzunc oc. Hnangv naaic fih hnangv nyei, Hnangv nor mbuo souv jiez sin juangc jienv baaux nzung oc. Nyei nzung nzengc mbuo naaiv oc. Jangx taux baac taux maa nyei hnamv gengh maaih eix leiz haic oc. Bun mbuo hnamv taux haiz hnyouv mun nyei hnangv muangx gorngv taux mbuo hnamv daaih mbuo dauh dauh maaih nyungc gouv fih hnangv nyei haih taan oc. Haiz laengz zingh Tin-Hungh weic maa nyei hnamv bun taux mbuo gengh jaaix haic oc. Hnangv nzung gorngv, liuz norm qangx yie mbuo oix tov zoux maa, zoux gux, zoux daa gux, zoux gux taaix nyei yietc zungv souv jiez sin oc. Jiu-baang oix daux gaux weic meih mbuo. Ih hnoi benx meih mbuo nyei maa lengc jeiv hnoi. Hiuv duqv mbuo mienh maiv nangc guenx, mv baac ih hnoi jiu-baang yietc zungv oix zieqv taux meih mbuo zoux maa, zoux gux, zoux daa gux, zoux gux taaix nyei mienh oc. Yietc zungv souv jiez sin liuz mbuo yietc zungv zom jangc dorn nyei, yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh weic mv deix yietc zungv mbuo nyei maa, mbuo nyei gux, mbuo nyei gux taaix, mbuo daa gux oc. Mbuo yietc zungv guangc nyei daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv hnamv yie mbuo ndaangc. Ziouv aac, Ziouv yaac zeix ziangx yie mbuo baamh mienh, yaac zeix ziangx maa, zeix ziangx gux, zeix ziangx daa gux, gux taaix, ziex dauh bun dorh yie mbuo hlo taux ih hnoi. Ziouv aac, yie mbuo ih hnoi haih souv jienv naaiv baaix ceng Tin-Hungh se weic maaih mv deix maa, maaih mv deix gux, maaih mv deix yietc zungv m'sieqv dorn. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo ceng ninh mbuo, bouh jiex ninh mbuo, bun Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix baengh orn bun ninh mbuo ih hnoi a'hneiv njien-youh baengh orn jiex maa nyei hnoi. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv tipv jiex qaqv dongh hnyouv mau fai hnyouv nzauh, hnyouv huaang, maaih baengc nyei, tov Ziouv Yesu nyei hatc jienv deix zungv oc. Ziouv aac, bun mbuo ih hnoi baengh orn nyei jiex ih hnoi hnoi, maa nyei hnoi, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv jiu-baang nyei zungv zoux maa nyei mienh, zoux gux nyei mienh, zoux daa gux, zoux gux taaix nyei mienh oc. Ih hnoi Ziouv aac, tov Ziouv meih duqv zipv ceng yiem ih hnoi nyei hnoi. Maiv gunv yie mbuo jiu-baang baac yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung ziex norm ninh naaiv lungh ndiev, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ceng meih, taaih meih weic Ziouv meih zeix ziangx nyungc-nyungc longx haic bun yie mbuo, yaac bun yie mbuo kuv maa. Ziouv nyei, Ziouv aac, gengh tongx nimc meih yaac taaih meih weic ih hnoi nyei hnoi longx haic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux laengz zingh meih weic maa. Naaiv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Baengh orn nyei, hnangv mbuo gorngv, yiem naaiv mv hiuv duqv diex norm deic-bung ninh mbuo longc haaix norm hnoi houc taux maa nyei hnoi, mv baac mbuo yiem naaiv hiuv duqv gorngv, dauh dauh hiuv duqv gorngv, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, Mbuo ih hnoi benx lengc jeiv nyei hnoi, benx maa nyei hnoi oc. Mbuo hiuv duqv gorngv maiv gunv ninh mbuo mv cih ziangx, ninh mbuo cih ziangx maa nyei hnoi mv baac mv cih ziangx gux fai da'gux fai gux taaix nyei hnoi, mv baac yie oix zorqv hnangv jangx gorngv bundle jienv ih hnoi oc. Yie mbuo ih hnoi oix zieqv taux mbuo maiv daan zoux maa nyei mienh, mv baac zoux gux, zoux da'gux, zoux gux taaix oc. Liuz nor, a'hneiv zieqv, mbuo zieqv taux mbuo, tongx nimc mbuo oc, taaih mbuo bun hnangv jangx gorngv, hnangv mbuo Ging-Sou nzung gorngv oc, maa nyei hnamv, gux nyei hnamv, gux taaix fai da'gux nyei hnamv gengh jaaix haic, maaih jaax-zinh haic bun taux mbuo ih hnoi. Hnangv nyei daux gaux waac gorngv mbuo ih hnoi duqv souv jienv naaiv se weic maaih mbuo oc, maaih maa nyei mienh, maaih gux nyei mienh, maaih da'gux, maaih gux taaix nyei mienh, yie mbuo cingx duqv maaih yiem ih hnoi oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz yie jiez gorn gorngv maaih buo dauh maa oc, ceng taux hnangv mbuo mienh waac hnangv, jangx waac gorngv brag, mv hiuv duqv mienh waac hnangv gorngv daaih gorngv ceng fai gorngv mienh waac mv hiuv duqv hnangv nor gorngv, tov zuiz. Gorngv taux ninh mbuo nyei dorn, dauh dauh maa ninh gorngv, nyei dorn se benx butv zoih nyei caengx sic mienh oc. Nyei cuotv seix hnoi ninh bun diuh, bun norm lui-jorm yie, bun, maaih deix gorngv lui-jorm, maaih deix gorngv lui-siouv. Dauh dauh maa hnangv nor gorngv. Da'nyeic dauh maa ninh gorngv, nyei dorn benx ndie-sai oc, jiex daaih wuov norm lungh juangv gorng, ninh fungx yie mingh vacation mingh wuov ndiev Miami Beach wuov, lungh jorm nyei dorngx. Liuz da'faam dauh maa, ninh hnamv dangh ninh, nyei dorn norm-norm leiz-baaix mingh buangh wuov dauh tengx jaiv yauh nzauh nyei mienh, counselor. Yietc norm ziangh hoc ninh koi zinh bun dauh counselor 150 ndorn. Meih seix cai mangc gaax ninh caux dauh mienh gorngv taux haaix nyungc? Gorngv taux yie. Hnangv naaiv mbuo juangc daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv mbuo gorngv nzamc maiv zienx, Ziouv meih gengh laengz zingh meih nyei en ceix ziangx maa bun yie mbuo dauh dauh mienh. Yie mbuo cingx maaih ih hnoi laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo oix bouh jiex maa, bouh jiex gux, bouh jiex da'gux, bouh jiex gux taaix yiem Ziouv nyei nza'hmien. Laengz zingh ceng meih, taaih meih weic ih hnoi oc. Ziouv aac, lengc jeiv yie mbuo oix juangc jienv mangc Ging-Sou, tov Ziouv Singx Lingh benx fin-saeng njaaux yie mbuo, doix mbuo, bun yie mbuo hingh jiex nzengc yietc zungv nyauv hnyouv nyei sic norm ziangh hoc, bun yie mbuo gengh nzieqc nzingx nyei taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo gapv hnyouv daux gaux, tov Singx Lingh dorh norm ziangh hoc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv, hnangv jangx gorngv, give credit where credit is due. Mbuo mienh faan daaih gorngv bun zingh nyeic, Ging-Sou faan daaih gorngv bun zingh nyeic dongh horpc zuqc duqv nyei dorngx oc. Mv baac ih hnoi nyei Ging-Sou ndaauv nyei, yie hnamv daaih mienh muoz beu jienv hnaangx daaih nyei, maaih 21 yiemc oc. Se gorngv nziaangx oc, mbuo daaih gengh ndaauv deix nyei, mv baac mbuo soqv nangv nyei oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se bun zingh nyeic taux dongh horpc zuqc zipv nyei dorngx oc. Yiem a'jang gorngv wuov, yiem Cong-Mengh Sou se gorngv mbuo mv oix ngorc jangx mun, mangc ganh nyei Ging-Sou fai mangc wuov mbuo nyei phone yaac duqv nyei oc. Yiem Cong-Mengh Waac 31 zaang, yiem da'10 mingh taux 31 oc. Mbuo jiez gorn mangc ninh gorngv, haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv? Ziangh horngh nyei auv gauh jaaix la'bieiv-jaaix. Ninh nyei nqox kaux duqv ninh, kaux duqv zuqc ninh, yaac maiv ndortv buonv aqv. Ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Ninh lorz ba'gi yungh biei caux la'maah, a'hneiv longc buoz zoux gong. Ninh hnangv zoux saeng-eix nyei nzangv nor, wuonc ninh nyei nyanc hopv yiem go nyei daaih. Lungh maiv gaengh njang, ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun hmuangv doic, yaac paaiv gong bun ninh nyei m'sieqv bou. 16, ninh samx mangc lingh ndeic yaac maaiz daaih. Ninh longc ganh nyei buoz zornc daaih nyei nyaanh zoux huingx zuangx a'ngunc biouv. Ninh cuotv qaqv zoux gong jienh yaac bun ninh nyei buoz henv. Ninh hiuv duqv ninh zoux daaih nyei huox maaih jaax-zinh. Ninh lungh muonz buoqv dang zoux gong lauh nyei. Ninh weic ganh baeng suix yaac weic ganh ndaatv ndie. Ninh cuotv fim nzie mienh jomc mienh, yaac sung buoz tengx dangh donx mienh. Duih sorng nyei ziangh hoc ninh maiv nzauh ninh nyei hmuangv doic, ninh biauv zong mienh, weic zuqc ninh nyei biauv mienh maaih lui-houx zuqv. 22, ninh zoux dimc coux nyei ndie, yaac longc la'maah ndie, yaac longc la'maah ndie-muonc caux setv luoqc nyei ndie zoux ganh nyei lui-houx. Ninh nyei nqox caux buonv-deic mienh gox zueiz zingh gaengh nyei ziangh hoc, zuangx mienh hiuv duqv ninh nyei nqox. Ninh longc la'maah ndie-muonc zoux lui-houx maaic, yaac fungx la'sin maaic bun saeng-eix mienh. Ninh maaih qaqv yaac duqv mienh taaih. Ninh yaac jatv houx nqaang nyei hnoi-nyieqc. Ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac. Ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux. Ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv njopv jienv buoz yiem. 28, ninh nyei fu'jueiv jiez daaih gorngv ninh maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, Maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mienh maaih yuoqc fei mv baac haih jaav nyei, nzueic nyei jauv haih jiex nyei, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. 31, tov bun ninh duqv zingh nyeic ziux ninh nyei buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh zoux nyei gong yiem wuov zingh gaengh duqv zipv ceng. Laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih qangx aengx, hnangv gorngv maaih qangx bun qangx yie dimv Ging-Sou fai aengx hnangv janx nyei maaih ziex nyungc version, maaih ziex kang, yietc kang liuz maaih kang. Yie tov ih hnoi nyei 31 zaang naaic tov hnangv nor gorngv oc. Tov bun maa duqv zingh nyeic ziux ninh buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh zoux nyei gong yiem wuov zingh gaengh duqv mienh ceng. Siqv wuov deix se jaax daaih, mv zeiz gorngv aaux Ging-Sou, mv baac tov ih hnoi lengc jeiv maa hnoi yaac tov bun gorngv naaiv Ging-Sou oix tov bun maa duqv zipv ceng, yaac tov bun maa tongx nimc weic meih zoux nyei gong oc nyungc-nyungc. Bun mbuo zieqv taux gorngv Ging-Sou gorngv hnangv nor, yaac bun ninh zoux nyei gong yiem wuov zingh gaengh duqv mienh ceng. Zingh gaengh mbuo ih jaax mbuo mv nangc haiz deix jauv oc, hnangv janx waac gorngv city gate. Bun mbuo jangx taux wuov gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc naaic oc, laatc gaengh, wuov zingh gaengh naaic se hnangv nor, ninh weih daaih dangv hiuang orqv fai weih jienv ninh mbuo mungv gu'nyuoz duqv maaih taaix-baengh oc. Mv baac maaih haaix nyungc jienv, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, maaih haaix nyungc jienv ninh mbuo mbox yiem naaic zingh gaengh, maaih haaix nyungc mienh bieqc cuotv mbuo buatc nyei zingh gaengh oc. Bun mbuo jangx taux naaic oc. Ih hnoi benx maa hnoi, tov maa yietc zungv duqv zipv taaih yiem ziex norm zingh gaengh oc. Maiv daan yiem naaiv leiz-baaix dorngh, yiem mbuo nziaauc nyei dorngx, yiem biauv fai yiem laangh horngc, yiem ziex norm zingh gaengh tov bun maa duqv zipv tongx nimc yaac duqv zipv taaih weic ih hnoi benx maa hnoi oc. Liemh maa, hnangv jiex gorngv maa gux, gux taaix, daa gux oc, yiem naaiv lengc jeiv yie tov buang waac mangc mbuo. Yie mbuo zieqv taux mbuo, yie mbuo taaih taux mbuo, yie mbuo laengz zingh meih mbuo nyei hnamv, meih mbuo nyei zoux ziex nyungc weic yie mbuo, weic meih mbuo fu'jueiv, weic mbuo guaav fun, weic mbuo guaav faqv ziex dauh oc. Nziex gorngv meih mbuo maiv haiz hnangv jangx gorngv ninh mbuo mv duqv gorngv often enough duqv mbuox mbuo gorngv ninh mbuo hnamv mbuo fai ninh mbuo laengz zingh mbuo fai ninh mbuo tongx nimc mbuo, mv baac tov bun mbuo ih hnoi hiuv oc, yie mbuo laengz zingh mbuo ziex dauh, yaac yie mbuo zipv taaih meih mbuo. Bouh tong m'sieqv dorn se bungx ndortv, zuqc bungx ndortv camv nyei yiem ziex nyungc dorngx oc. Bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem mbuo jiu-baang, yie mbuo m'jangc dorn, yie mbuo laengz zingh mbuo m'sieqv dorn, mbuo zoux maa nyei mienh, zoux gux nyei mienh, zoux daa gux nyei mienh, zoux gux taaix nyei mienh. Yie mbuo buatc meih mbuo zoux nyei gong, nzengc-nzengc mbuo m'sieqv dorn zoux nyei gong naaic maiv zeiz faaux naaiv daaih zunh doz fai taan Ging-Sou, mv baac mbuo zoux dongh wuov aqc nyei gong, bingx jienv yiem haaix nqaang, yiem cing-dangx fai mingh siou la'fapv fai, yie mbuo buatc nyei oc. Yie mbuo laengz zingh meih mbuo zoux nyei gong, weic zuqc meih mbuo benx yietc nyungc. Meih mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx ndongc haaix kouv, meih mbuo taux daaih tengx siou la'fapv fai tengx jienv mbenc nyanc hopv ziex nyungc oc. Yie mbuo buatc nyei, yie mbuo m'jangc dorn, yie mbuo mv gorngv cuotv bun mbuo nzunc nzunc baav hnangv jangx gorngv wuov, not oftenly thank you enough for you guys, meih mbuo nyei support, meih mbuo nyei, you guys make a lot of difference at MAC oc. Nor, hnangv jiex gorngv, meih mbuo m'sieqv dorn laaic duqv gorngv nziemx, hnangv mbuo gorngv yiem ih jaax fai laengz jeiv yiem mbuo nyei wuov gitv lungh ndiev mbuo doqc zong m'sieqv dorn se caa zuqc mangc piex fai bungx ndortv camv nyungc nyei. Mv baac yiem naaiv MUC yie mbuo zieqv gorngv meih mbuo se benx longc jienv nyei yietc nyungc yiem naaiv oc, benx Ziouv nyei sin oc. Yie mbuo weic naaiv yie mbuo laengz zingh meih mbuo ziex dauh oc. Liuz yie oix dorh mbuo mangc taux, mv hiuv duqv mbuo mienh waac hnangv nor gorngv letters of recommendation, Janx-Taiv nyei waac gorngv จดหมายแนะนำ oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv, bun mbuo oix mangc taux Baulo ninh oix mbuox jiu-baang taux ninh nyei muoc. Ih hnoi se, ih hnoi Ging-Sou waac se gunv jienv gorngv taux m'sieqv dorn. Maiv daan gorngv lengc jeiv maa, mv baac se mbuo se benx m'sieqv dorn, oix lengc jeiv gorngv taux m'sieqv dorn oc ih hnoi. Oc, yiem Lomaa Sou 16 zaang da'yietv mingh da'nyeic mbuo buatc oc, Baulo ninh oix fungx norm จดหมายแนะนำ mingh ndaangc bun jiu-baang duqv hiuv ndaangc taux ninh nyei muoc oc. Da'yietv dauh mbuo buatc taux Fe^mbi, ninh se benx Ging-Sou mbuo bangc wuov mbuo nyei phone app se ninh maaih jienv notation gorngv benx borng-buoz mienh oc. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh benx yietc dauh borng-buoz mienh yiem norm Keng^ke^lie jiu-baang, mbuo maiv nangc haiz oc. Mv dauh mienh nyei mbuox mbuo mv nangc haiz, yaac mbuo mv zanc-zanc duqv haiz ninh nyei mbuox yiem Ging-Sou fai mbuo ndorm ziouc zungv mangc duqv haiz nyei mbuox. Mv baac ninh benx yietc dauh borng-buoz mienh yiem norm jiu-baang. Mbuo yaac mv nangc haiz taux Keng^ke^lie jiu-baang. Mbuo kungx haiz taux dieh norm dongh mengh dauh hlo nyei jiu-baang hnangv. Mv baac Baulo ninh oix mbuox mbuo jangx taux mv dauh muoc weic zuqc ninh maaih buonc tengx jienv ceix Tin-Hungh nyei guoqv oc. Ninh, bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh benx borng-buoz yiem norm Keng^ke^lie jiu-baang. Porv mengh Ging-Sou, wuov zaah Ging-Sou jangx gorngv mv norm mbuo mangc history nor, mv norm jiu-baang naaiv yiem wuov Ko^lin^to jiu-baang mingh biaa maa nyei dorngx mv nangc go oc. Mv baac mbuo maiv nangc haiz taux norm jiu-baang. Baulo ninh oix bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mv dauh muoc gengh tengx ninh camv nyei weic fu-sux Tin-Hungh, weic tengx ninh nyei gong oc. Ninh mbuo doqc yiem naaiv Lomaa Sou 16 zaang da'yietv nor da'nyeic ninh gorngv, Yie oix meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei muoc Fe^mbi, ninh tengx Keng^ke^lie jiu-baang zoux gong fu-sux. Tov meih mbuo ziux meih mbuo sienx Ziouv longx-longx nyei zipv ninh hnangv horpc zuqc zipv Tin-Hungh nyei mienh nor. Ninh qiemx zuqc haaix nyungc tov meih mbuo tengx weic zuqc ninh tengx jiex mienh camv yaac tengx jiex yie oc. Bun cing gorngv ninh oix แนะนำ bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mv dauh muoc tengx ninh camv nyei. Ninh oix fungx fienx mingh ndaangc mbuox norm jiu-baang cuotv ninh taux ziangh hoc tov deix mienh muoz jiu-baang zipv mv dauh muoc weic zuqc ninh tengx jiex camv norm jiu-baang yaac tengx jiex ninh oc. Liuz mbuo aengx buatc yiem Lomaa Sou 16 zaang da'faam lorz da'feix, mbuo aengx buatc taux Mbitc^si^laa oc. Mbuo mangc Baulo fih hnangv nyei ninh aengx oix ging taux mbuo ndaangc mv deix i hmuangv daaih bun mbuo hiuv duqv taux weic zuqc ninh mbuo benx Ziouv nyei gong-mienh, benx haengh douh fai jiex jauv tov mbuo zipv ninh mbuo oc. Ninh gorngv zungv taux bouc gorngv ninh mbuo laengz hnangv janx gorngv they risk their life to save Paul. Dangh mbuo mangc gaax oc. Yiem naaiv 16 zaang da'faam lorz da'feix gorngv, Yie jangx taux Mbitc^si^laa caux Akuilaa caux yie juangc Giduc nyei gong zoux nyei mienh. Ninh mbuo maiv longc maengc nyei njoux yie. Yie za'gengh laengz zingh ninh mbuo, yaac maiv daan yie hnangv, Janx nyei zuangx jiu-baang yaac laengz zingh ninh mbuo. Mbuo mv hiuv duqv gorngv Ging-Sou mv porv muonc gorngv weic haaix diuc ninh mbuo maiv longc maengc nyei njoux ninh. Maaih deix porv Ging-Sou nyei mienh gorngv nziex yiem mbuo doqc Gong-Zoh sou ninh gorngv nziex dongh wuov zanc wuov E^fe^so jiu-baang faanv nyei ziangh hoc ninh mbuo dongh wuov hnangv naaiv gorngv daav, hnangv naaiv gorngv mienh waac tov zuiz, daav nzuqc nyei jauv maaih wuov deix gong cuotv daaih liuz faanv jiu-baang faanv liuz ninh mbuo nziex a'zorqv Baulo liuz nziex mv dauh muoc oix tengx ninh siex cuotv ninh nyei maengc fai oc. Mv baac Ging-Sou mv gorngv muonc mbuo zaah mangc, mangc gaax ninh weic haaix diuc ninh gorngv. Mv baac Baulo mbuox mbuo hiuv gorngv mv dauh muoc siangx laengz zingh ninh yaac maiv daan nyei hnangv, Janx nyei zuangx jiu-baang yaac laengz zingh. Hnamv daaih mbuo hiuv duqv gorngv ninh maiv daan tengx Baulo, zuangx jiu-baang ninh yaac tengx fih hnangv nyei oc. Liuz mbuo mangc taux biei dauh m'sieqv dorn oc. Yiem naaiv Lomaa Sou 16 zaang da'luoqc taux 12. Fih hnangv nyei Baulo yaac oix mbuox taux dongh Lomaa jiu-baang nyei mienh hiuv duqv taux ninh nyei muoc oc, Maa^li^yaa, aengx caux camv dauh nyei oc, tengx ninh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Da'luoqc ninh gorngv, Yie yaac jangx taux tengx meih mbuo zoux gong kouv nyei wuov dauh Maa^li^yaa. 12, Yie jangx taux qaqv tengx Ziouv zoux gong wuov deix i dauh m'sieqv dorn, Ti^fe^naa caux Ti^fo^saa. Yie jangx taux yie nyei hnamv nyei doic, Betv^sitc, dongh tengx Ziouv zoux gong kouv wuov dauh dorc oc. Mbuo hiuv duqv gorngv hnangv jaax gorngv mbuo m'sieqv dorn nzengc, mbuo bungx ndortv, mbuo mv zanc-zanc ndorm nyei haaix taux ninh mbuo zoux nyei gong, saauv taux ninh mbuo zoux nyei gong. Mv baac Baulo bun mbuo jangx taux ih hnoi benx maaih hnoi yaac bun mbuo jangx taux dongh m'sieqv dorn zoux gong kouv nyei yiem hnangv jaax gorngv behind the scene, mbuo mv duqv buatc, mv baac ninh mbuo gengh maaih buonc tengx jienv zunh Tin-Hungh kuv fienx, bun Tin-Hungh nyei guoqv jangv mingh gengh camv norm dorngx nyei oc. Liuz daaih mbuo buatc gorngv m'sieqv dorn haih mingh dongh mbuo m'jangc dorn mv haih mingh mv taux nyei dorngx nzunc baav naaic oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih hnamv Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn zueiz buangv mbuo leiz-baaix dorngh, haaix nyungc zoux gong kouv weic zunh kuv fienx, dongh mbuo m'jangc dorn mingh mv taux nyei dorngx oc. Nzunc baav mbuo hnamv taux gorngv weic zuqc mbuo Iu-Mienh lengc jeiv mbuo mienh mbuo maaih hiaaux suonc nyei hnyouv, mbuo gorngv mienh ceng mbuo fai mienh gorngv taux mbuo, yie naaic maiv haih zoux hnyouv lorqc, maiv banh zeic, maiv cong-mengh zoux hnyouv. Mv baac mbuo hiuv fai mbuo zoux nyei, yie mbuo zieqv, yie mbuo buatc nyei. Nzunc baav mbuo hnangv naaiv gorngv, mbuo mv hnamv taux gorngv, mbuo hnamv taux gorngv nziex mbuo daaih zoux leiz-baaix hnoi naaiv maiv haih zoux hnyouv, maiv haih tengx hnyouv. Mv baac mbuo Tin-Hungh gong naaic maiv daan yiem naaiv leiz-baaix hnoi, yiem naaiv leiz-baaix hnoi hnangv oc. Hnoi-hnoi yiem mbuo nyei maengc hnoi-hnoi oc. Weic zuqc yiem naaiv leiz-baaix hnoi se i norm ziangh hoc hnangv, 6 mong mingh taux 12 mong, buo norm ziangh hoc hnangv oc. Mv baac mbuo zoux nyei se cuotv naaiv mingh oc, hnoi-hnoi. Oix bun meih mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo m'jangc dorn zieqv taux mbuo, yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv hnangv jaax gorngv nor, maiv zeiz yiem naaiv leiz-baaix hnoi nzunc baav yie mbuo mv buatc mbuo zoux nyei gong. Mv baac bun mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo zieqv taux mbuo gong cuotv naaiv mingh oc. Hnoi-hnoi mbuo yiem nqa'haav nqaang zoux gong fai zunh Tin-Hungh kuv fienx, yie mbuo laengz zingh mbuo oc. Yie gengh bungx laangc nyei gorngv, hiuv duqv gorngv meih mbuo cuotv liuz naaiv, hnangv jiex gorngv cuotv liuz leiz-baaix hnoi mbuo, mbuo yiem biauv zong benx maa benx gux mienh, mbuo taan Tin-Hungh kuv fienx, dorh mbuo fu'jueiv, dorh mbuo fun-faqv oc. Yaac mbuo aengx caux laangz zaangc mienh taan Tin-Hungh kuv fienx bun mbuo laangz zaangc mienh hiuv fih hnangv nyei oc. Yaac hiuv duqv gorngv hnangv mbuo zutv duqv box jiez daaih, nyei muoc mbuo m'sieqv dorn guanh ninh mbuo maaih hoqc Ging-Sou yiem biauv oc. Yaac mbuo m'sieqv dorn guanh hnangv jiez daaih wuov ndaangc mv norm domh baengc daaih laanh mbuo, m'sieqv dorn guanh zoux leiz-baaix hnoi zoux baac ninh mbuo niouv jienv van mingh ndie-sai biauv mangc butv baengc nyei mienh, fai mingh biauv daux gaux weic ninh mienh gox mienh fai butv baengc mienh daaih mv taux leiz-baaix dorngx nyei mienh oc. M'sieqv dorn maaih nyungc zingh nyeic mingh taux wuov oc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv meih mbuo yaac cingv taux mbuo nyei laangz zaangc mienh, cingv taux mbuo nyei biauv zong mienh, dongh maiv gaengh zieqv buoz Tin-Hungh mienh, fai mbuo nyei zoux gong doic oc. Daaih taux hnangv mbuo jiex daaih maaih yinh maaih wuic, maaih lengc jeiv nyei wuic, mbuo orn hnyouv jiu-baang mingh heuc mbuo nyei laangz zaangc mienh, mbuo nyei gong, juangc gong mienh, ziex dauh daaih taux juangc jienv zoux leiz-baaix oc. Fih hnangv nyei oc. Yaac laengz zingh meih mbuo zoux deix gong. Yietc nyungc m'sieqv dorn liouc taux oc, nzunc baav mbuo mv hnamv muonc taux, ninh mbuo liouc taux tengx ndortv naanc nyei mienh fai ndortv naanc nyei qangx. Hnangv jangx gorngv, women shines better in this time, at this time oc. Ninh mbuo maaih nyungc hnangv Ging-Sou mbuox mbuo yiem naaiv Yaakopv Sou da'yietv 27, Zaangc Diex Tin-Hungh mangc buo sienx duqv horpc zoux cing-nzengc se hnangv naaiv. Butv guh hanh dorn caux auv-guaav ndortv naanc oix zuqc goux, yaac oix zuqc goux jienv ganh, maiv bun baamh gen nyei haaix nyungc jauv guoqv mbuo laih hlopv. M'sieqv dorn, hnangv jiex gorngv m'sieqv dorn liouc taux tengx naaiv norm qangx se weic haaix nyungc? Ninh mbuo maaih yietc nyungc zingh nyeic dongh mbuo m'jangc dorn mv maaih oc. Mbuo m'jangc dorn siepv siepv nyei haaix nyungc oc, maaih quick fix, haaix nyungc dorngx waaic mbuo tiuv zorc dangh. M'sieqv dorn gauh maaih yietc ndo nyei zingh nyeic dongh mbuo m'jangc dorn mv maaih oc. Ninh mbuo haih mingh tengx taux ndortv naanc nyei mienh, caux zuqc kouv nyei mienh, hnyouv mun hnyouv yuqc nyei mienh, dongh mbuo m'jangc dorn nziex maiv haih mingh gorngv waac orn ninh mbuo. Mv baac m'sieqv dorn maaih nyungc zingh nyeic ninh mbuo oc. Mbuo zuqc taaih ninh mbuo, jangx taux ninh mbuo, laengz zingh Tin-Hungh weic ninh mbuo. M'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei, maaih zingh nyeic taux ceix jiez jiu-baang nyei sin. Baulo mbuox mbuo, orn hnyouv mbuo, kuinx mbuo gorngv zeiz nyei lorqc, ceix jiu-baang se benx mbuo yietc zungv m'jangc m'sieqv gox lunx nyei gong, mv baac lengc jeiv ninh mbuox mbuo gorngv heuc mbuo juangc jienv ceix jiez Giduc nyei sin. Yiem Gaa^laa^tie Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc laanh tengx laanh ndaam hniev nyei gu'nguaaic buix. Hnangv nor mbuo ei jienv Giduc nyei leiz zoux. Yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 11 yiemc gorngv, mbuo zuqc tengx laanh orn laanh ceix jiez sin daaih. Mbuo yaac oix zuqc tengx laanh tengx laanh zungx daamv. Hnangv naaiv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang da'14 yiemc gorngv, tengx mau nyei haih henv daaih, tengx daamv faix nyei hlo daaih oc. Hnangv nor, naaiv se benx mbuo yietc zungv nyei gong yaac lengc jeiv laengz zingh m'sieqv dorn maaih zingh nyeic taux mv bung ndau. Hiuv duqv gorngv mbuo nyungc jiu-baang, Baptist jiu-baang se leiz mv haih bun m'sieqv dorn faaux daaih zunh doz yiem naaiv leiz-baaix hnoi. Mv baac hnangv Ging-Sou mbuo buatc, ninh mbuo maaih qangx zunh doz yiem ganh norm qangx, ganh norm dorngx. Hnangv mbuo buatc yiem Da'nyeic Ti^mo^tai da'5 zaang, mbuo gorngv taux Baulo njaaux taux mbuo, nuqv taux mbuo, gorngv mbuox wuov siang-fin-saeng Ti^mo^tai oc. Yiem naaiv da'2 zaang da'5, naaiv se Baulo mbuox taux mbuo gorngv, mbuo zoux maa zoux gux nyei mienh, mbuo haih tiuv duqv mbuo gu'nguaaz, mbuo gu'nguaaz fun gu'nguaaz faqv nyei maengc. Nqa'haav hingv, mv gunv minc zinh mbuo nziex buatc mbuo, naaiv mbuo zoux nyei gong naaic mv haih buatc, mv maaih nyungc tiuv hnoi jiex hnoi daaih douz dauh, douz dauh fu'jueiv, mv baac nziex nqa'haav hingv mienh oix nzamc taux meih mbuo nyei mbuox oc. Hnangv Baulo mbuox Ti^mo^tai nor. Naaiv mbuo dongh naaiv aqv, bun zingh nyeic horpc zuqc duqv nyei dorngx. Ih hnoi Ti^mo^tai ninh benx zunh doz mienh se weic wuov zanc ninh nyei gux caux ninh maa zoux nyei gong oc. Weic ninh maa ninh gux, Ti^mo^tai se benx dauh mienh ih hnoi, benx ziux goux jiu-baang nyei mienh oc. Fih hnangv nyei, maiv haih dingc yiem leiz-baaix hnoi zunh doz, mv baac mbuo m'sieqv dorn mienh maaih qangx zunh doz yiem ganh norm qangx. Hnangv jangx gorngv mbuo hoqc Ging-Sou yiem biauv. Yiem Tidatc Sou mbuo buatc gorngv Ging-Sou orn mbuo hnyouv kuinx m'sieqv dorn gorngv, wuov maaih hnyangx-jeiv gox nyei mienh heuc njaaux hnyangx-jeiv lunx nyei mienh oc. Yiem naaiv Tidatc Sou da'2 zaang da'3 lorz da'5 gorngv, fih hnangv nyei yie oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv dungx gorngv waac-huv, maiv dungx hengx hopv diuv. Ninh mbuo kungx oix zuqc njaaux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic ninh mbuo haih njaaux auv-janx hnamv nqox caux fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh yaac mbuoqc ganh nyei nqox, weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Hnangv nor, fih hnangv nyei daaih haaix jaax gorngv nor, meih mbuo hnyangx-jeiv hlang wuov deix, Ging-Sou mbuox mbuo heuc dorh hnyangx-jeiv lunx wuov deix oc. Fih hnangv nyei m'sieqv dorn yaac liouc taux zunh kuv fienx fih hnangv nyei. Hnangv jaax mbuo mangc jiex daaih, aengx lengc jeiv mangc taux naaiv Lugaa Sou da'8 zaang da'1 taux da'3. M'sieqv dorn se maaih haih dengv taux m'jangc dorn fai dengv taux Tin-Hungh nyei gong se hnangv nor oc. Mbuo buatc yiem naaiv mangc mienh nyei Ging-Sou. Nqa'haav maiv lauh Yesu sueih mungv sueih laangz nyei mingh zunh Tin-Hungh nyei zoux nyei gunv mienh nyei kuv fienx. Ninh nyei 12 dauh sai-gorx yaac caux jienv ninh mingh. Yiem da'2 ninh gorngv, aengx maaih deix m'sieqv dorn yaac gan jienv mingh. Naaiv deix m'sieqv dorn dongh zinh ndaangc Yesu zunc mienv cuotv yaac zoux, yaac zorc longx ninh mbuo nyei baengc wuov deix. Maaih dauh heuc Maa^li^yaa, dongh mienv heuc Makv^ndaa^laa wuov dauh. Yesu zunc ziex dauh mienv cuotv ninh nyei sin. Maaih Kusaa nyei auv, Yo^aa^naa. Kusaa zoux jien goux nzengc Helotv Hungh nyei jaa-dingh. Aengx maaih Susanaa caux m'sieqv dorn camv nyei. Ninh mbuo longc ganh maaih nyei ga'naaiv juang Yesu mbuo. Hiuv duqv gorngv m'sieqv dorn se maaih buonc tengx jienv zunh Tin-Hungh kuv fienx taux jienv wuov deix Yesu nyei sai-gorx mbuo mingh oc. Yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo m'sieqv dorn yaac haih koi biauv bun Tin-Hungh nyei haaix douh jiex jauv bieqc fai tengx ninh mbuo zipv taux haaix douh oc. Ih naaiv buatc Gong-Zoh sou 16 zaang 15, mbuo duqv buatc mienh nyei Ging-Sou gorngv, ninh caux ninh nyei biauv zong hmuangv doic yaac zuqc yietc zungv zoux jiex, ziouc jiex wuom nyei leiz. Nqa'haav ninh heuc yie mbuo mingh hitv ninh nyei biauv. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo funx yie za'gengh sienx Ziouv nor, tov meih mbuo daaih hitv yie nyei biauv oc. Ninh qaqv liouh yie mbuo, yie mbuo hnamv maiv jiex eix ziouc mingh hitv ninh nyei biauv. Ninh qaqv liouh yie mbuo, yie doqc ziex nzunc yie mv bieqc hnyouv gorngv ninh liouh yie mbuo. Mv baac mbuo mangc jaax nyei Ging-Sou gorngv, faan, mbuo mienh faan daaih gorngv persuade, ninh hnangv mbuo mienh ih hnoi ih jaax nyei waac gorngv nziex kuinx, ninh qaqv kuinx Baulo mbuo mingh dingc ninh mbuo biauv. Zuqc Baulo benx haaix douh jiex jauv ninh mbuo, ninh mbuo maaih hnyouv oix zipv wuov deix haaix douh. Mbuo aengx mangc taux dongh mbuoqc horngh jiex, pou-tong nyei m'sieqv dorn zoux mbuoqc horngh nyei sic weic Tin-Hungh nyei guoqv oc. Mbuo mangc taux naaiv, mbuo duqv doqc jiex, yie hnamv daaih gorngv taux naaiv mbuo jangx taux yiem Yo^han Sou 14 zaang 28 lorz 30 naaiv oc. Wuov dauh janx-muangz ziouc guangc jienv ninh nyei nie ha'louh wuov nzuonx mungv mingh mbuox yiem mungv nyei mienh, Meih mbuo daaih mangc gaax, maaih dauh mienh ninh gorngv nzengc yie zoux jiex nyei nyungc-nyungc sic. Naaiv dauh maiv zeiz Giduc fai? Zuangx mienh ziouc cuotv mungv mingh mangc Yesu. Mbuo buatc pou-tong nyei m'sieqv dorn, mbuo mv hnamv muonc nor, doqc jiex mingh hnangv, mbuo mv corngh muangx ninh nyei kouv nyouz. Pou-tong nyei m'sieqv dorn zoux mbuoqc horngh nyei sic dongh naaiv aqv oc. Wuov norm mungv nyei Saa^maa^lie Mienh camv nyei sienx Yesu weic zuqc wuov dauh Saa^maa^lie janx-muangz zoux zorng-zengx gorngv, Ninh gorngv cuotv nzengc yie zoux jiex nyei nyungc-nyungc sic. Hnangv naaic, Saa^maa^lie Mienh daaih lorz Yesu wuov zanc, ninh mbuo tov Yesu caux ninh mbuo yiem wuov. Yesu ziouc caux ninh mbuo yiem i hnoi weic Yesu gorngv nyei waac aengx maaih mienh camv nyei sienx ninh. Naaiv deix mienh gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Ih zanc yie mbuo maiv zeiz weic meih gorngv nyei waac sienx, yie mbuo ganh haiz ninh gorngv waac duqv haiz laanh, hiuv duqv naaiv laanh mienh za'gengh zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Da'yietv, se gorngv dauh m'sieqv dorn mingh heuc ninh mbuo daaih muangx, yie hnamv daaih ninh mbuo piatv m'qangx, norm qangx Tin-Hungh kuv fienx qangx mi'aqv. Weic maaih dauh pou-tong m'sieqv dorn zoux mbuoqc horngh nyei sic mingh heuc ninh laangz zaangc mienh cingx daaih taux. Maiv daan haiz liuz Yesu gorngv nyei waac aengx haih tengx duqv ninh mbuo, ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz oc. Fih hnangv nyei hnangv jangx mbuo mangc jiex daaih, weic zuqc ninh mbuo maaih m'sieqv dorn maaih hnyouv koi biauv bun haengh douh, bun Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei bou duqv bieqc, weic zuqc ninh mbuo dengv Tin-Hungh nyei gong. Hnangv mbuo haih jangx gorngv mbuo buatc taux Mbitc^saa^laa wuov oc, ninh duqv koi ninh biauv bun Baulo yiem wuov dongh ninh mingh zoux gong yiem Ko^lo jiu-baang. Yaac mv daan mbuo naaic hnangv, ninh yaac tengx jienv njaaux Baulo yiem wuov E^fe^so jiu-baang, mbuo doqc yiem Gong-Zoh sou camv nyei oc. Yaac maiv daan mbuo naaic, fih hnangv nyei, ninh aengx koi biauv daaih nziex hnangv ih zanc mbuo ninh koi biauv daaih hoqc Ging-Sou oc, hnangv mbuo m'sieqv dorn guanh maaih yiem nzunc fai yiem hnoi-hnoi mbuo koi mbuo biauv daaih njaaux Ging-Sou oc. Maaih mienh gorngv, zien-zien nyei jiu-baang wangc siangx fai jiu-baang hlo jiu-baang faix, daaih ndorqc jiu-baang nyei wuov, haaix nor gorngv, naaic hnangv, maiv zeiz gorngv yiem naaiv leiz-baaix hnoi, mv baac cuotv liuz naaiv, the rest of the weekday fih hnangv nyei oc. Yiem biauv, yiem zoux gong dorngx, yiem naaiv lungh ndiev. Ninh maaih mingh paanx taux yietc zungv mienh ndortv naanc. Ih zanc mbuo jiu-baang buangh jienv norm qangx dongh meih mbuo mingh dengv, mingh ceix, mingh orn hnyouv, Ninh mbuo Meiv Zou mbuo hmuangv doic fih hnangv nyei, dorh ninh mbuo ndortv naaic nyei qangx oc. Mbuo buatc jiex daaih norm leiz-baaix hmz wuov mbuo mienh camv mienh zoux jiu-baang mingh zoux leiz-baaix tengx ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo. Weic naaiv yaac haih ceix jiez mbuo jiu-baang nyei buonv-sin. Yaac dongh bangc naaiv domh nauz nyei zunh doz waac yaac benx kuv fienx zunh taux dongh muonz yaac maaih dongh maiv sienx nyei mienh daaih taux corc jienv ninh mbuo zoux leiz-baaix fih hnangv nyei oc. Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei waac haih zunh cuotv nyei wuov oc fih hnangv nyei. Setv mueiz, se gorngv yie maaih qangx hnangv mbuo nyei gong-mienh haengh douh yiem naaiv cuotv guoqv mingh zoux gong yiem Taiv bung, hnangv se gorngv ninh mbuo heuc yie div jiu-baang fiev fienx taux, tong taux ninh mbuo, yie oix hnangv nor fiev oc. Naaiv janx-waac mv baac yie faam deix mienh hnangv nor. Yie oix meih mbuo hiuv duqv mbuo yietc zungv muoc, ninh mbuo tengx MEC jiu-baang zoux gong fu-sux. Tov meih mbuo ziux ninh mbuo sienx Ziouv, longx-longx nyei zipv ninh mbuo hnangv horpc zuqc zipv Tin-Hungh nyei mienh nor. Ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc tov meih mbuo tengx, weic zuqc ninh mbuo tengx jiex mienh camv yaac tengx jiex yie mbuo, tengx jiex yie oc. Mbuo jiu-baang nyei fienx tong taux Taiv Guoqv se gorngv m'sieqv dorn maaih qangx cuotv mingh zoux gong, mbuo fungx fienx mbuox ninh mbuo tov zipv. Mv gunv ninh mbuo benx sieqv dorn mv baac hnangv Ging-Sou gorngv, meih mbuo zuqc longx-longx nyei zipv oc. Mv zeiz zipv m'jangc dorn gauh longx deix, zipv sieqv dorn benx haac horngh fai? Mv zeiz. Ging-Sou gorngv mv gunv ninh mbuo benx sieqv dorn, benx haengh douh mingh zoux Tin-Hungh gong, tov ninh mbuo longx-longx nyei zipv oc, hnangv benx Tin-Hungh nyei gong-mienh nor. Liuz longc norm qangx yie oix tov laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh taux Meiv Waanh. Ih hnoi se benx maa hnoi mv baac Meiv Waanh ninh benx nyei auv, mv baac yie haaix zanc gorngv, yie gorngv jaax nzauc, ninh haaix zanc ninh heuc yie zoux hnyungv, yie gorngv, meih mv zeiz nyei maa, meih maiv setv heuc yie zoux hnyungv nor. Zien-zien ninh benx auv mv baac benx maa fih hnangv oc. Liuz daaih weic maaih ninh, yaac aengx maaih diev oc. Laengz jeiv dongh wuov jiex daaih i hnyangx, yietc hnyangx lengh deix meih mbuo hiuv duqv dongh yie ndortv njiec aiv nyei dorngx weic wuon-baengc hoic nyei ziangh hoc, weic maaih ninh mbuo i hmuangv, maaih diev ong-daa tengx jienv haih jiex norm qangx oc. Yaac laengz zingh nyei maa, hiuv duqv gorngv ninh mv gaengh benx Giduc mienh, hiuv duqv yie qiemx zuqc meih mbuo mienh muoz. Yie benx yietc dauh taan Tin-Hungh kuv fienx mv baac ninh liemh mv haih tengx ninh hmuangv doic. Ninh nyei mienh muoz bung mv maaih dauh sienx. Tov zuiz oc, nduov, naaiv nyungc jauv naaiv yie haih gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx bun ninh mbuo mv baac yiem ninh mbuo nyei hnyouv koi caux Tin-Hungh oc, ninh mbuo goiv hnyouv fai maiv goiv hnyouv, yie maiv haih bieqc mingh aapv ninh mbuo oc. Mv gunv benx domh mienh, benx fu'jueiv oc, tov zuiz. Yie qiemx zuqc meih mbuo daux gaux weic nyei domh mienh caux nyei muoz-doic ziex dauh oc. Liuz nor, yaac laengz zingh ninh weic maaih ninh yungz yie cuotv daaih ih hnoi singx maaih ih hnoi souv jienv naaiv tengx Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei bou oc. Yaac laengz zingh nyei gux, hiuv duqv gorngv ninh nzuonx seix mi'aqv. Gorngv taux gux nor maaih camv dauh gux oc. Jiu-baang doic yie jangx taux camv dauh duqv Tin-Hungh duqv dorh ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv, mv baac weic ninh mbuo zoux nyei gong hnangv Baulo gorngv taux Ti^mo^tai nor, maaih weic ninh gux, ninh gux taaix, ninh daaih gux fai zoux nyei gong weic bun tiuv ninh mbuo ziangh maengc ih hnoi singx benx ninh mbuo benx wuov dauh mienh oc. Yaac fih hnangv nyei jangx taux nyei gux, hiuv duqv mbuo zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc hnangv jangx muangx gorngv taux zoux fu'jueiv zoux caux ninh maa nyei qangx naaic, mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc jangx taux yietc nyungc yie yietc liuz maiv haih la'kuqv jangx taux mbuo mingh doqc sou yiem high school ziangh hoc naaic, mbuo mienh fu'jueiv naaic kungx oix lueic bueix njormh hnangv oc. Mienh gox mienh naaic longc ndorm jiez sin nziouv gorx, mbuo mv gaengh taux ziangh hoc ninh mbuo ngaengv gaengh aqv, biaa norm juqv norm ninh ngaengv gaengh, gauh jiez sin loh. Mbuo zoux fu'jueiv naaic haiz qiex jiez gorx hnangv oc. Mbuo fu'jueiv naaic oix bueix dangh, mbuo dangc jienv, mbuo dangc jienv mbuo lamh korv mv baac mv gaengh taux ziangh hoc gux naaic daaih naaic daaih nyauv mbuo gengh borqc mbuo mv duqv njormh. Mv baac mbuo jiex daaih ninh duqv nzuonx seix liuz mv baac mbuo hnamv taux ninh en zingh weic maaih ninh mingh ngaengv gaengh heuc mbuo jiez sin nziouv. Mbuo duqv gorngv ninh mv ngaengv gaengh nor mbuo duqv bueix taux haaix zanc mbuo hiuv oc. Yaac maaih gux maaih maa tengx mbuo ziex dauh fih hnangv. Yie hiuv sienx gorngv mbuo maaih nyungc gouv duqv oix laengz zingh taux mbuo maa mbuo gux mbuo nyei gux taaix daaih gux ziex dauh fih hnangv nyei oc. Weic maaih ninh mbuo cingx bun mbuo haih duqv taux ih hnoi oc. Laengz zingh nyei fih hnangv nyei. Yaac laengz, maaih ziex hnangv jiex gorngv maaih ziex dauh gux yie jangx taux mv baac yietc dauh aengx jangx taux mbuo jiu-baang doic duqv nzuonx seix wuov nzie gux fih hnangv nyei oc. Hnangv wuov domh nauz nyei, domh nauz nyei maa, domh nauz hinv nyei maa fih hnangv nyei. Ninh benx yietc dauh haaix zanc yie mbuo mingh nziaauc caux baauv zoux doic, haaix zanc mingh taux buatc ninh gengh yiem wuov doqc Ging-Sou daux gaux weic jiu-baang gengh buatc ninh nyei sienx fim oc. Nqa'haav ninh ndortv haih nzauh nyei mv baac hiuv duqv gorngv a'hneiv bun ninh, weic zuqc ninh duqv caux Tin-Hungh yiem oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi maa nyei hnoi bun mbuo jangx taux maiv daan zoux maa mv baac zoux gux, zoux daa gux, gux taaix ziex dauh weic ninh mbuo nyei gong duqv zoux kouv dorh mbuo hlo daaih ih hnoi mbuo cingx duqv zueiz jienv naaiv oc. Laengz zingh ninh mbuo camv nyei weic naaiv oix zieqv taux mbuo yietc zungv. Laengz zingh mbuo fih hnangv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh maaih suonc nyienc ndaauv, maaih baengh orn, orn-lorqc miuc hingv oc. Liuz nor fih hnangv nyei da'haiz gorngv nor, ih hnoi benx meih mbuo nyei lengc jeiv hnoi. Tov zieqv taux mbuo, zuqv taaih mbuo, zuqv tongx nimc mbuo oc fih hnangv nyei. Liuz mbuo juangc jienv daux gaux liuz dangh daux gaux baac, bungx diqv dien video mangc baac, video baac naaiv tov dieh faaux daaih zunh buoz oc. Ih zanc mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ih hnoi Ging-Sou bun yie mbuo zieqv taux gorngv m'sieqv dorn nzengc-nzengc yiem naaiv ginv lungh ndiev bungx ndortv camv nzunc nyei. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo oix hiuv duqv bun taux naaiv MUC m'sieqv dorn ziex dauh zoux maa zoux gux, zoux gux taaix, zoux daauh gux nyei mienh, dongh ninh mbuo duqv gengh kouv juqv jienv jaiv zoux gong weic Tin-Hungh, dengv Tin-Hungh nyei gong, zunh kuv fienx nyei gong, ziex nyungc yie mbuo zieqv taux.